Дорогаларым сахасын информационы береке ағысан арчасты атағарытын көріға студия Алексей Семенов үлелейбін бүйінгі бері бітігер. Сахасыргар аспыт суққаға әтті 12 кей коронавирус қасытылынна, бұн әделі өрі бүл күндергер кейін қораққа ұрағатты күне болу. Конституция олары түңлері келдері туынан қоластаған күнгер сахасыргар мүлюен аңарын кәреті бүлітуен әшәрдінеға. Бәсейін бәхіс күні аңдойдыға тулалыр әйге күні. Инвестицияға оны экспорты өйіңі ұқылыңы агентства аңдойдыдағы рынаққа сахасырын отовна жеке үйіне әйті тақсын сөбін бәледеді. Испектакілдері интернетке тағаран театры таптатшылары сәргәқсі дектері. Сахасыргар аспыт суққаға әтті 12 коронавирус қасытылынна, бұтығынан дұрубия қарысталы министері Елена Борисова бүйінгі брифіне қаратты. Бәлетән әттіққа жан тұрғыттан опсай күтенче 310 кей ғырыйды. За прошедшие сутки 72 случая зарегистрированных, из них максимальное количество – это опять город Якутск, 64 случая, 3 случая – это Намский и Алданский район, и 2 случая – это город Мирный. Всего у нас проходит стационарное лечение и амбулаторное свыше 1000 пациентов. Максимальное количество, конечно, это город Якутск. К сожалению, сегодня зарегистрировано 12 случаев подтвержденных коронавирусной инфекцией у умерших пациентов. Значит, наибольшее количество у нас сегодня поступлений, в том числе и по деткам. Сегодня они уже составляют порядка 40%. Нас радует, конечно, что они являются бессимптомными, но тем не менее они являются, я еще раз подчеркиваю, это источником переноса инфекции. За прошедшие сутки выписалось всего 100 человек из наших стационаров. Әрібіл күндерге кейін қорыққа ұрағырды күні болу, бәсейін 6-7 күндерге дезинфекция ұтыларын себәстен, осы стонды транспорттар сүрбәттер. Басқығаняға бары тәлітелерге санитарнай растаны ұлықтыны, оны тағынан әттігерген күңінен әтігілер базалар үлелері тоқтыр. Оны онтон ағы өлі әтігілер мағағыттар субботаға күністе частын бәнеденек күн сарсыда ағыс часқа дере сабылалар. Санатабын оғысын елан парката мие бұ күндерге үлелері. Конституция олары тұғылары келдері тұғынан қоластаған күндігер сақасыргер мөлуен ағарын кәреті бүлітуен бәшәттен еға. Бүлітуенің омно Якутия медиа холдинг тепапын графиеті ғар бәшәттен сағалатылар, анал станоктор көмелерінен часқа 6 түгінші кәрінге бәлін бүлітуені тағаралар. Онан кәлерінде делаға дері түміктіоқтары. Онына тұтатынан ұлыстарынан тарғатан барықтара, бүлітуен А4 форматта ғанал құмағаттан бәжәттінер, серейгер бары соға бір үйті сұрылынна. Онына әйгі әйқа бәтәр соқтен қоластық қытынша. Тұрғаны варианы кәлбеттен препресс үліғеттері пластина тағарылар, ол үліғетті ол пластинаттан печатны цыққа барыр, печатны цыққа олаттыр бәжәттілдер. Ол бәчәттен митингеніттен бардын бервекеленер, бервекеленен баран аны резкаға барар. Ол резкаланар, ол резкалан митингеніттен аны упаковкалылар. Ол упаковкалылы әме бардын ақсанынан контракты қаде құрылы бұтын көрдік, бардын упаковкалан, сұрыян бараннар специалист складқа барар. Онына баран хронист болар. Онына ұлы кәлліқтені бейдері ол склад бұтын ғаммыт строға бардын документінен көрімміт кенерге беребіт. Россия кейін бұйбардығы қамығеті сақасырын бұйбардығы қамығеларғар 30 миллион сол көбайы төрі соқонғылар ені келдеріге қоластағаны тәрейге үтті. Орыс код үксе қоластыр жан ұчастыққа дері көтілдерігер болуға, опсайы бұйбары тәрейге 14 ағыс сылай миллиард сол көбай көрілі бүт. Мен қоласты бар бұд, бұйбар болады барыр боламды. Қолары бәйім олық интересті ақ боламын, хоконың ентересі кір боламын қолыбыра. Ол күн туран барабын, қағанды болды. Онына қолары соқуан боланы екі үрітті ақ болар. Қолары тек үйер керен ақ тақыны, оны бол қойын көрді, қонар ентерерге тақыны, оны ол біле құнса. Мен ғаны ғаны көдіңдер, олығы ұзақуының ентерерге ақтардырын ады, оны біле ақтырын көрі ақтырын ады. Әлбаға мұқтақ, нұруаттақ, жон дойды болар бұхытынан. Дегінен бұ конституция бүтін сомығылығы Онына бары бір өйгі ғана кейрен дойды бұтын тұлла түмсер хокон болуқта. Еті бастықынан. Еккейінен бұллана бігі
бу конституция законугар олугурам мутумсеммит бары бебит бахастар жоннор олор бутун ичаттар бутун дойдуга бериниләх дойдуларын таптыр онна карыстыр комискүр өйгә ханага итер төр токомо болохта Сахалы сюрах кумыкты юрек олкурдук сахасер институты бөрөлөгө Афанасий Гуринов арчылан Дагестан бейта самада Багавуддин хоханнарын сахалы тылбасата. Сүрүнан Дагестан хоханыты кыы 15 жылгара набыт айымнытыттан 4 хоханы тылбасата. Вот какие стихи там размещены. Я буду говорить на кумыкском, потом на русском языке перевод. Ал байрагын көтөргөнлөр аталар, атсы подняли красный стяг, биринчилей талгабурлар казылган, стояли насмерть. Где-то без, уходят время, уходят люди, а нам алды юрегимни гөмүмнү, лишь матери я нужен. Афанасий Гуринов урут аспирантура уверен, сылдар түр тылын уэрэппет, аманы хакумыктар тылдары метун былыргы түр тылы битген бхарбыт, онан тыл бастырга судургы этеден санатын үлэнне. Улан ото ааган, туаган, уна нучалы были баллар тыл бахыны пыта. Иннеганан олонан мето сиддетен туа кумыкты кайда хурулубутун эмия ыппыта олону көрөн теңнен бемхана бар бала эме табылыннылар тога диэтекка жон ылынна бийги тылбас нөңө тун бейбит тылбытын бу уран сурукбутун байытар боллукпут ол быгытынан уонна ол нөңө бейбит үй санаат түнен баябыт куппут сүрбүт биге күстәк болар ген үйдүбү. Без ин 5 күнә анды дүгә тулалы рәгә күнә, бәле күнә ООН генераль ансамблеятын хүрбәһәтте сесиеде гәртенче 1912 ел ахсыны 15 күнегәр бәһәр ылылы бута. Эти сыл бу күнгә Стокгольмга болбут тулалы рәгә калгаларын конференциядә булан торар. Ун яхат тулалы рәгәне харастырга онна тупсарга тәрәһәннәр итәргә үңри тәһәр буттыра. Онна тулалы рәгәгә ООН программата юнеп олохтамыта. Бу күн итеннән хас бидди ки тулалы рәгәне харастаңны бәйтен кылатын киллерәргәр җылыхта. Айылғаны чөлінен қаларға көмила болықта ақманыға чақчы кәлінгі сыларға экологияны қырыстаңға сударысыға ұлақан болғымтыны ұрар болды. Пандемияның себәстен бұйылғы тәрәхіндер үксілері онлайн режимге ұтылдылар. Ол күрдік националы библиотека сайтығар айылға қырыстылың күнігер анамет электронны күнігерлер іспектерін тағарды. Еденіне бағалақтар ғымы еттен ұтылдылар сат памети бүтін Россия тағамас олар дұтын акциятыр күтті ұқтырын шөп. Онтон беги канал бит бүгүн Плат Стимирден анимационнор кинени көрдөрдү. Итенне бүгүн кихе 9:45 минутта катан кинени көрдүрү. Белетана така кинага томпотог экологияны катан көрөт инспекция өлөттөрү улдубуттара. Маны теңе сахасырын бөдөн компания Алроса бу терехнерден эме туура турбат. Алроса экологический кине кине вместе с экологами Алроса ден челлендж билдирди. Экологи Алроса Инстаграм аккаунга айылганы карастырган орор үтү жылагытын эбетерномну үпүт үлөлөргүтүн түмүктерин итенне бай барылак ар айылга бытын карастырга туугуля барыктаган туунан санааларгытын нытыкынчы. Кыттаачылар каянда экологи Алроса страницага сигенергетилденер онна туста хэштеги туруруктакыт бастын эбеттер Инстаграм каналга белетенектере. Инвестицияға онына экспорты өйеңі ұхүкілінгі агентства андой дұтағы ұрынаққа сақасырын отыны жиге үйіне әйті тақсығын сөбін білетәді. Маннық бұхары жиге отыны тұта тоңырғынан жарықтанар тәрі-тәлері тәрігі олық болын сөбден сұрыныңыздарға агентства генералы директоры Леонид Петухов етінерді. Бөдің бизнесі сөпке тәрі қанада бастығы өчірі тұтыны пастапқалағын, онына тоңырылығы тұтыны тұттары керер. Онтон инвестор отонтон түгін орын тағарын бәйті толқы дүр қолы бұра қойу барыңа, асқа бейкі тұлдар ингредиенің орыр собуатын тұту болын сөп. Ола ата бұ барыта бәйті-бәйтіктен ситерсен саңардылан бар күйгі сөпкен орын тағары денер. Манды бірайықтар әлбақ болықтақтар ден әбей білетеді. Таты ұлуға бұйылғы бұланын 2-330 гектарияна сергі үйілетін ұйтар, үйі үз болжығынан отыын 13 күнігер деректер әлілер. Сейілі кәдір материалға. Бұланнамыт 2-330 гектардан 2-240 гатагар сүйі сылғағылығын етеніне әлбәқ сыллақ оту ұғықтыра. Онтон сүйі сүйірдің 2 гектарға құртуапы үйіне сүрбе беске оғыру таға олырдулар.
Огрота ха хортопы олорон бүтте, хабыста олорро халла. Онна кормовой хыга булана хайсты балар үс срогынан халлар. Аны бастыгы срокка хар хайсты балар тахсан үлелерин тимктенерлер. Өскөтүн урук кысылдарга баганыны кытта бирүксүн торакта культураны үйүнөрүн хетим нир боллак бытына билеген сүрүн болгомто сүйүү сылгы агылыгар тууланар. Улуска букайсканан жарыктанар сүрбө агыс кайсты бар. Жок согунногу победа хачыктамы деп петнестек тирилте сүз бийонга еннек сирге үле буланнах. Манна сетте кейлек бригеде солбуса хылжан симененен түбүгүрөр. Каток туйдук. Күн маналардар булана туунан комбайнлар. Ал комбайнларга сир Порочем, кроме булыкта. Именно сегодня там она гигиена была была. Она сегодня методами вам была была. Манда хеттон без гавар. А так, таттон урта астахана на бутын эльбах паналар балдар. Победалар былырын тыя кайсыбаты министерствебетін программатыгар капсан үбіленен бу бағананы сетка күрюенен эрги биттеш. Оттон технике эргер бите, оттук тибете каннада боларын курдук бир сүрін кыхалға. Гүрюшеге ден олақ көме хоқ. Олақ кем? Олақ кәлбет кайсыба беді. Ойнар, ойнуктар был рингангелла холору, холобара не связанная поддержка день растениеводства этой департамента нега мецельхозплаги. Келерете, гу иенигар день. Он гайсты болар хелергатла халларете, ол буйлгыттан хоқ болбута, ол оғыста. Кендігі сылдарға улыхан тарелтелері сәрге бағана гайсты балар эмие сириге үлене бағалан ерелдері үйердер. Манетенге хилгеттен улуыска туырақта культураны үйінеріне хатта энергетерге бегетек ылсықтыра. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Сақа телевидениеті, Татта. Кәкі спектакілдері интернетке таран театры таптанчылары сәрге қысытектері. Елизавета Васильева, Салгир. Ихиян Чумпрон Турбут театр бүгіннерге ұғығынна. Үрін бизон ден бастықы онлайн ұратты провокациялақ эксперимент моны спектакли режиссер Сергей Потапов тұрырыр. Бір кейі оңыр пьесатын Сергей Доғоро, сұруячы Михаил Башкировтың сұруян саналарын көрілерін қолбон спектакли оңырын бұ ұй 15 жылатығыр Сақа театрын инстаграм онына ютуб страницытығыр бұ эфирінен сүрақтектірі. Бияхами бу бастакы хамы хамсаны бут. Мен билер бине то бу национальный республикалар деген бастакы болары болу. Яны бун то бу хакаһирен театралны олугар ме бастакы. Анан болдан так элбах гараханардах туготнен технический өтнен. Он то бияны то бебит күч бүтнен кыяк бут яны. Үрін бизонға әдер индейец қыз Америка қайытығыр электрической ұстылға үлейді таға бағылан анра лоққы аттан арылырын тияқтыларын әдері көстіуға. Сүрінір олу Сақа театрын артыға Жанлық Ксенофонтова толырыр. Мен театр көліле бет, оны өпсенен кейін ағады олу оролыр біттен чынқатым болар. Хамы ғырақан болары болу дианығын. Кейі өлінірір кеме тұқ бар стадия, кейі олығыр бар стадияты бар төкістір. Оны 4 минуты егер олырарын көттірер, ойнур. Онна туғым илгім атағым жестикуляция оқ болыр, илгім атағым барта бағылын. Балыға, онна бағыр қырақ бінеме байықтыра. Артыс бүгетінден индік тоққа тоқ бар, өппе көтілі инструментмін бардын тоқта оқ болыр. Театр ден бастатан туран артыс онна көрөчү быстыспат тыыннаах ситиме боллага. Онун маннык онлайн спектакль төһө бииренен кемкер дискөрдөрүга. Режиссер көрөчү болгомтудун гаджет нүңү час устата тутар иниттен сонун сүрээннаада ден белетир. Электрический стул голорун бүдектилден ханар буга. Ол эми хаддар гана ортолорун ортак кодна хаддар на театр курдук бола ала ден. Аны бийене билбейтин ами хаддар кинема гынур курдук болу. Ол эми хаддар эле онна май гынур онна Хепті бәр пространство көрді өппет, оны тегенет түген алдыратын болуын бұтыттыны. Хөбілән, хөбілән онына ұстық бұтыл. Спектакль үз тылынан барыға, сақалы, мұчалы онына Шекспир тылы қол бұхон эксперимент бұрайық сүрін сүмәті болара көтілілер. Оңню аны лоб күрдік оң қонуғынан инстаграмға онына ютубқа Сақа театра ден страницаға бор босқо көстіуға. Лизавета Васильева, Владимир Павлов, Сақа телевидениеті, Чукускай. Бүгін соның мүтеті көрдігі. Жеғат ер олар күтінім нұман, чеген чәбдік болын, аныңыз әфірге көрсі қадері.